Sôn am y rygbi, ni'n parhau da'r thema, achos rhywbeth dda syniadau am fwyd bach hwylus i fwyta ac i fwynhau tra'n gwylio'r gêm, Elwen. Ia, dyna be o'n i feddwl, a pethau fydde'r gwylwyr wneud, falle heno neu bore fori, a wedyn jyst rhoi nhw yn y popdi, falle hanner amser neu rhywbeth bynnag. So rhywbeth syml iawn, ac un peth sy'n neis i fwyta pan chi'n gwylio gêm ydy jyst rhywbeth chi'n gofych dwylon, fel rhyw asennau bach. A dyna beth sy'n gynnau fan hyn, rhoi porc ydy'r hein. Da chi'n gallu gweld, mae yna ddipyn go lew o gig arnyn nhw, a mae hain yn rhoi y porc o Gymru. Jyst golch chi'n wyla fanna. Ribs amdani te, neu'r asennau fel hollol. Oce, golch chi'n wyla fanna. So, da ni eisiau gwneud rhyw fath o gymysgfaint ar ei pennau rwan. A beth sy'n gynnau'n fama ydy, mae gynnau star anise, lle hwn, da ni'n gyfarwydd ohono fo. Un yn ddigon, maen nhw'n eitha cryf. Mae gynnau y powdwr pimp space, pupur, dwi'n mynd i'r eich bach o halen, a mae gynnau hadau ffenol. A llwy de o'r hynna yn mynd i fewn. A dwi jyst yn fras iawn jyst am i'w dorio fyny. So, da chi'n torri fyny yr hadyn star anise na a'r ffenol. Jyst bod nhw ddim yn mynd drw'ch dannedd chi. Jyst fel yna. Oce. Ti'n digon sydus, mae'n gymryd rhy fawr. Na, dim rhaid. A wedyn ar ei benno, da chi'n rhoi do, a gyda'ch dwylo, dyna'r ffordd gorau dwi ffindio. Hwbio fewn. Hwbio fo fewn. Ti'n rhaid cola wedi benna fi? Dim ar hyn o bryd, mi fyddai yn. Be dwi'n mynd i wneud, mae'r rhain yn mynd i fewn i'r popdi rwan i ddechrau coginio. A maen nhw'n mynd i fewn i'r popdi am ryw 3/4 awr. Fel bod nhw wedi mynd yn neis ac yn frau, a wedyn da ni am roi cymysgfa bach arall. Oce, felly... Golch chi'n wylo unwaith eto. Felly ti'n gallu y broses yna o 3/4 awr i ddechrau coginio nhw cyn o gêm, a wedyn gorstopio. Oce. Yn hollol. Rhywbeth gorau po gyntaf bod ti'n neud fel bod yna fwy o blas, a bod y blas na'n datblygu? Diolch chi'n gwybod, mae'n angenrheidiol fan hein, oherwydd maen nhw'n flasus dros ben beth bynnag. A wedyn, sa'ch chi jyst yn rhoi nhw fel yna, gwasgaru nhw dros y tre. O ran y reina, nes ti brynu nhw yn y cigydd fel na, neu nath nhw yn llawn a ti'n torri nhw? Gofyn iddyn nhw, ar nhw dorri nhw i mi, a da chi'n gallu prynu nhw'ch cigydd, neu da chi'n gallu prynu nhw falle di paratoi fel na'n barod. Reit, oce, dewch chi'n dat... Bach neis yn nhw. Mae nhw yn neis ofnadwy. Reit, da ni'n dat fel y gles rwan, rhywbeth sticlyd sy'n dar i pennau nhw. Ac yn y fowlen, mae gennau saws soi, a dwi roed i fel mel, so rhyw sgwrtiad o fel. Mae gennau arlleg, rhyw 2 clof y fanna o arlleg, sef fewn â fo. Dwi'n mynd i roi ddipyn bach o leim, just y croen i ni gael blas. Lle ddim y sydd? Dim y sydd. Dwi'n teimlo, dwi'n chi'n gofio dyn mi fedrech chi, mae o'n mynd i'r popdi goginio. So, sa hein wrth gwrs yn dod allan yn eitha sych a crisp yn bydde ar ôl y 3/4 awr. A'r pwynt nathoch chi'n dda, cadw nhw wedyn, dwch chi hyd yn oed coginio nhw heno, os da chi isio. Ond wrth gwrs, mae siŵr na fori fe bobl yn allan i brynu nhw'n y bore. Ie, yn union. Chili, so rown ni chili coch i fewn fel yna. Bach o gic yn hwn. A'i gymysgio. Bach o gic. Reit, oce. Ac os da chi isio, da chi'n hoffi hadau sesame? Ydw. Na fo fewn â nhw ten. A dim eisiau tostwn nhw'n ydy byd cyn i rhoi nhw mewn? Na. A wedyn, be da ni am wneud rwan, da chi'n brwsio hwn dros. So mae hein yn mynd i fod wedi cael 3/4 awr, cofiwch. So mae hyn wedi gwcio barod. Ie, felly meddyliwch nad bod y broses na wedi digwydd, ynddo fe? Fast forward i'r darn yma. A wedyn, da chi'n mynd i orchuddio nhw fel hyn. A wedyn rhoi nhw yn y popdi wedyn am ryw 20 munud arall. Ti'n bod yn eitha ofalus fyna gyda'r saws? Bydde ti, i rheini sy'n dwlu ar ei saws, mynd amdani? Ia'n hollol. Neu be fedrwch chi wneud os da chi isio? So chi'n gallu berwi hwn i fyny i fel dipping, fel saws i dipio. Bod yn dewach wedyn. Ond os da chi yn hoff, ac mae hwn yn ddigon siw braidd i ni bach fwy o'r cig. Felly mae fyny chi'n hollol. Da chi'n gwybod, dwi wedi defnyddio ryw 8... Mae hwnna tua 800 gram. So mae hynna'n di fewn i'r popdi, a nawn ni dynnu'r ei allan. So rhoi hwnna am bod y bwrdd yn boeth, gan bod y tin yn boeth. Dwch chi'n ei weld nhw. A mae mor hir wedys ti yn y ffwrn, Elwen? 20 munud wedyn. Mae'n broses o ddechrau ddiwedd o awr a bach mwy rhwng chi baratoi a torri. Ydy mae. A beth sy'n gynnau hefyd, dwi jyst yn trio danos, da chi'n gwybod, sa chi'n gwyni nhw'n byddech hefo pethau, falle bod gynnau'n fanna rhyw saws i ddipio. Dewch chi'n ei weld rwan, da ni am godi'r hein. Chi'n gweld mor neis, maen nhw'n edrych yn dywyll, bydych chi'n bod yr saws ydy hwnna, ynda? Ddim di llosgi yn y saws yn dywyll, eitha triog di. Ia, a mae'r hain... Gris, Elwen, bydde ti'n rhoi yr wedges a'r asennau mewn dy gilydd digon tebyg? Byddwn, mae hynna'n iawn. A be o gynnau fama dwi eb ddanos i chi, jyst i orffen nhw, da chi'n gwybod,
chi'n gallu rhoi rhyw 3 o shibwns fel yna wedyn dros y top, a mae'n coginio fel hyn. So dwi'n mynd i godi rhyw fymryn, a chi'n gweld maen nhw'n wych ar gyfer rhywbeth fel gêm. Cwbl da chi isio, dwi'n credu, wrach... Posa fach o gwrw yn mynd efo fan ni. Napkin, cwrw, wedges. Cael sbwylo fan hyn. Ydy. Mae gwrw yn y pecyn penwythnos, da, felly. Na. Na, wain dim hefi. Mae hynna yn un ohonoch chi, felly cofiwch am y gystadleuaeth wrth gwrs. So, mae'r hein, dwi'n mynd i'r un o fan hyn, a mi'n ei hynna. Mae gen i amser i fi godi un i chi, oes? Oes. Oce, nawn ni godi. Dyna un i Mari ag yma'n dwlan. Mae'r seit wedi bod ar y sgrin yn amlwg, felly os licech chi ail-wneud treu dros y penwythnos, wel cysylltwch ni nawr, a fe wneith rhywun yn sicr anfon yr y seit mas atoch chi. A hefyd esgoffach, os ydych chi wedi gweld beth yn yr wythnosau sydd wedi bod, eich trio cyswllwch hefyd a gewch chi'r reseitiau yna hefyd drost A nhw'n sticky, dwi'n dwylo neu eich ffordd? Falle ffordd. Gres fi'n poeni, felly ti'n wastad i'r sticky. Dwi'n credu bod nhw'n rhy boeth. Na, dwi'n meddwl. Eisa nhw'n dani. A wedyn, fel dwi'n deud rhywbeth fel na... Mae bach yn boeth. Odi, sori. Na, dwi'n mynd boeth, mewn nhw, ie. Ma'n boeth yma. Bach. O, mae'n neis. So mae'r dip fan hyn wedyn, efo'r sweet chili? Ia, os da chi isio. Mae yna ddigon o flas arnyn nhw dwi'n credu, does? A'r heswm da chi'n gweld y fan hyn, o'n i wedi leinio fo ffoil. Mae'n neud i pyn o lanas o'r tin. A dyna pam da chi'n gwybod. Ond mae jyst yn hawdd. Mor wych dwi'n credu sa chi ffrindiau'n dod rownd ar gyfer y gêm, yn tydi? Bwyd parod, bwyd blasus, ddim eisiau gwell.